Muiq-eu December bala-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu zuifnyir yawqghaq navluf khawf, December bala lafkhoer yawqghaq navluf nuisar of-eu uqtaf, Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq deuq zaluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae, Baeqlaeqhaeq-euq garkawv aqyuif nyir deuq-anr aqcuiv jamaeq mawf mir-a arlawr. Siqnya dzeur-euq deuq gharduq-aq, gardanr maqtsoeq khawf, maqsiqnya dzeur-euq deuq gharduq gardanr tsoeq taef-a laer, jan-eu lafkhoer garkawv heu ngaeq-anr jeq pyeuf ma. Jarlif yawoer lafkhoer, Mirkaq sanqbof yawhuiq 5, yawzaq 2-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Mirkaq, prophet Mirkaq, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-eu garkawv boftaq-euq gar yamawr mae arlawr. Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-aq, meuq meuq zaq tiq meuq pyeuf mae arlawr. Baeqlaeqhaeq meuq-aq, meuq meuq zaq tiq meuq pyeuf mae. Aqcawq taqteq taqnyir gar yadaq luf-eu meuq tiq meuq pyeuf mae arlawr. Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-aq, arhuba Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-anr Baeqlaeqhaeq meuq laer maqkur lar-euq siq khoer, Erpaqlaqdaq meuq laer kur yaf-euq mae arlawr. Ma-euq dawq ma-euq Jarlif-anr lawnmr-aq, Erpaqlar myanr-eu laer kurtaq-euq mae arlawr. Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq nga toq laer ngeur nar, aqjox ghae-eu deuq jawr-eu nga laer ngeur nar, Irsaq irtaw irsaqzaq, yawr bo-eu deuq, mawrner bo-eu deuq, cifmyaef bo-eu deuq, ghaqmanr manr dzaq-eu deuq jawr-eu meuq pyeuf mae arlawr. Ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq deuq loq nar, gardzaq yaq loq nar, Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr nae yapov ir-eu mae arlawr. Nar nymq-mr nga toq laer ngeur nar, Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-aq, meuq meuq ma pyeuflar taq ghae baw mae arlawr. Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq nymq-mr aqgar jav-eu nga laer ngeur nar, Paqlaersaqtaer mirkhanq jav mae arlawr. Paqlaersaqtaer tsawrjeuq deuq uvlanr luf gar jav-eu mae arlawr, Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-aq. Baeqlaeqhaeq meuq-anr Daqwir-euq meuq laer khawf kur-eu mae arlawr. Daqwir-euq meuq laer khawf kur-eu mae arlawr, Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq bae. Khoernar, meuq teu meuq-anr pawrlawr pae-euq Saqmuqlar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmuqlar lar-awr nae, Daqwir-euq uqduq-anr cir toeqlaef-awr, sanqpaq aryaq kanaeq-euq meuq khawf pyeuf mae arlawr. Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-anr jawr nae sanqpaq Daqwir sanqpaq keuvler-euq mae arlawr. Khoernar, sanqpaq Daqwir daefle-euq meuq khawf pyeuf mae arlawr, Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-aq arlawr. Teumirnae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae arlawr. Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq nga toq laer ngeur nar, dawqtsuif baw-eu mae arlawr. Baeqlaeqhaeq laer aer-eu dawqtsuif-aq, kaqmur-euq nymr laer aermawf-eu mae arlawr. Kaqmur-euq nymr laer aermawf-eu mae. Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-aq, kaqmur-euq nymr laer myanrtaq-euq khawf, taeq maqtaq ni maef-eu shuf jeq keuvle keuvle-aer, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq taef-aer jawrjawr-aer, yashaq yazanq luf-eu meuq tiq meuq pyeuf mae arlawr. Aqcawq naq gha duq khawf pyeuf-eu mae arlawr. Kaqmur-euq nymr laer myanrtaq-awr, kaqmur maqya dzaqdaev, hawq maqya dzaqdaev, shaq-eu meuq tiq meuq pyeuf mae arlawr. Aerkhawf ni, tiqnan tiqzanq keuvle ngae, mq khoertav-euq kaqmur pyeuf-eu, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur pyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq heugar jov-aer taq nga. Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 35-anr, ngar-aq saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur ma laer aertaq nga lawr. Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 48-anr, ngar-aq saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur ma laer aertaq nga lawr. Hawr-eu, Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 51-anr, Ngar mr-anr nae oe-euq kaqmur ma laer aertaq nga lawq. Gaq-euq nyir deuq-or, kaqmur-euq nymr laer myanrtaq-euq Baeqlaeqhaeq meuq shaqzanq shaqzanq-aer shaqluf khawf, mq khoertav nae oe-euq kaqmur pyeuf-eu, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur pyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-euq mae. Arlawq, Baeqlaeqhaeq meuq arhu Erpaqlaqdaq meuq laer kur ngae tsawrmyanr maqjav. Baeqlaeqhaeq meuq laer kur khawf tsawrmyanr maqjav yaf. Arlawq, aerkhawf Daqwir sanqpaq keuvlar-awr, Daqwir meuq teu meuq-anr daefle-awr, Daqwir meuq teu meuq-anr sanqpaq bi ka-awr, sanqpaq pyeufle-awr nae hawr-eu meuq teu meuq iqcuiv tsawrmyanr dovlar-euq mae. Arlawq, khoernav maeqtser mq khoertav-euq, mq khoertav nae oe-euq kaqmur pyeuf-eu, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-anr daefle-euq baqdanae, iqnan meuq teu meuq tsawrmyanr dovlar duidui-awr nae, tiqnan tiqnan Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq-anr aqcawq dawqdae gha lar-eu tsawrhaq myaq duidui-eu mae. Arlawq, gaq-euq nyir deuq-or, dzeurlar ngae aqcawq aqdui-anr noeqteq lar-euq khawf, dzeurlar ngae aqcawq aqdui-anr bi-euq khawf, dzeurlar ngae aqcawq aqdui-anr maqhaw nanr-euq khawf, aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali daefle nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf nar, gardanr coeq-eu tsawrhaq, guiqlanq baw-eu tsawrhaq, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq pyeuflar mae nyir deuq-or. Teumirnae iqnan Baeqlaeqhaeq meuq-anr tafler-awr nae Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, gaq-euq nyir deuq naeq-aer heumyavni ja sawr-eu lafkhoer jamawr naeq-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-ur guiqlanq za-eu nymrjir, guiqlanq za-eu daefzir pyeufluf-ur laer dawqcawq puq lafkhoer arsaq saq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.